puthot Karbi Anglong along monsam kedoji aphan council atum ke development keklem pulo, penang an Karbi Anglong arat atum ke ning kachethe ta dolo. Je non kacharibom sorkar aphan lapen Team Karbi Anglong, Karbi Anglong arat aphan kanghon kangjinso thepiktang. Lapen Karbi Anglong along riso ejang atum aphan voreng avarsai kipi kelang development pachetang, rong rup arlo anta development keklem athai si avelo pusi penang Karbi Anglong arat atok ano atum ta kachehok aning karong kekan juje plengple asonlo. Lapen alanglitum along tin, ahavar tin, havar 26 ahavar along meeting meithai anta alanglitum kechepindak konklong. Karbi Anglong alongle ke bang akhei aphan, bang adistrict aphan inchi sita ne CEM kedo ahut, ne Team Karbi Anglong kedo ahut ke netum pipe, bang arideng inchi si chimi aloi thek ta netum bang aphan pekpe pu. Pini Karbi Anglong along labangso alongle phelang kejor, kejor kepalar bang aphan pi apotsi jut un-e pleng un-e. Pini lethot sitame labangso alongle phelang along ningjedun jokplot poma. Team Karbi Anglong atum aphan lapen non kecharibom asorkar atum kechari mesenlo apot, sorsardun athai avelo bon, jongdun athai avelo bon, pudun athai avelo bon pusi mathadam. Sitame imek liplap le achiklo vang, achiklo jon vang, ahopta vang, arni vang amatsi Karbi Anglong, Team Karbi Anglong, hala central pen nangkele a-scheme, apoisa tangka la-an ake-ong a-corruption Karbi Anglong arat atum jongdun athai ave, jong ta jongdunde. Karbi Anglong media nanglitum pherangke keklem abitung atum lapen Karbi Anglong along hamphang asong do-an atum ta Karbi Anglong along a-corruption ko-an, department 30 ne do, a-department ko-an ne atangka nangle ta jongdun athai ave, jong ta jongdun vang ave. Sitame kopi pusi pini lethot sitame haladak Duarbagori pulo. Duarbagori a-constituency arat atum haladak pini anak kehelo pen dak Diphu rongsopi an vangsi nelitum mate ladak asong, ja pu, asong keklem atum aphan an nangchetong pen alanglitum akeduk kesung nangkachethan pini sitame imek kriklodun nangring abangke kopi apot. Karbi Anglong arat atum hala abangke kemonthi nangji apor dokok. Election nanglelo pulo tangte ilitum poisa sikai si hini ajoine det longri virdet na, khei virdet poti pu abang mathadamdedet. Pini haladak meeting lote ilitum kelun kekan kecho kejun kangri kangkrang abangsi aning arong chipi munak. Seta pini ilitum aphan ke, ilitum ahem abhiti, ilitum akot angthum, ilitum alongle phelang, ilitum ahem arit arnivang nangkejorpi, hala abangke ajok a-Karbi. Nelitum song keklem atum pen danglok lapen atum pherangke atum keklem atum pen danglok sitame lake kecherok tok nangji akenangsot ake. Pini labangso abirta lake ladak press meet ketot ha, ma ketot prong pen lake press meet kedo pu alam aphan labangso amei kepha kali. Matha tahai Karbi Anglong atum, lahai amonit atum nangklangklelo, nangklanglelo. Apor lilo, nangningjelo pu tahai. Nangkoklo, apor nangle ke. Athe nanglitum Team Karbi Anglong ke keklem kedam asi chokchedet. Nanglitum Team Karbi Anglong, BJP akachari, akethe keding MP, MLA, a CEM, EM do-an akachomatha a-ot adur masi chokchedet, hingnodet. Nangjong nangkok. Pini nelitum ta nanglitum aphan nangkesorsar kangtung doi kali, seta pi apotsi ako laso apor ahomoi nangle thurok titi ke. Pini hadak Duarbagori, Kohora along Soil Conservation alongle pulo. Soil Conservation a department alongle kepathe matha hadak chiri 250 alongle hala bang aphansi, bang akhei aphan DS company pu ma? DS company. DS Group company atum aphansi pi-ikdet. Lata alon kedo sak ale labangso company keklemji kali ladak ke. Gutkha production si ladak nangke-e nangkarcheji ladak. Nigandha tangho, Sikhor tangho, lahai a-product si dak nangji. Karbi Anglong lahai development lo ma kevan nai. Karbi Anglong riso ejang a-future hala lo ma. Drugs lo ma kechonai, hor lo ma kechonai, biri lo ma kemonglok nangpo ke, BA MA pass lote. Team Karbi Anglong akemang, Team Karbi Anglong atum a-vision, Team Karbi Anglong atum kapachingthurji a-mission lahelo ma. Pini haladak alanglitum kachethan ateng le putangte ilitum ta kecherapji ajakong ta ave. Ingjinso meme. Alanglitum parni sehelang, alanglitum pen non het nelitum penang an kechingki kachethan kachepate ateng le putangte alanglitum ta sai jokje si labangso asai angdeng abang vang nangkoklo. Haladak ke Duarbagori anat abang ke lahai non border ahin abang ke hadak ke sensitive area lo. Haladak ke border lo, hadak border alongle along border tin a-situation tense non hedi nangchengtanglo. Tapat anat ta nangchengtanglo. Pi pulo, Team Karbi Anglong atum doklip. Nagaland border along ke jut masi un-e longle kejor. Team Karbi Anglong nalo doklip ke. Non lason dak thaksi Nilip lapen Duarbagori along pen nangchengtanglo Karbi Anglong arat atum.